Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртиын кужмоятэмын луозы паспорт но миграци режимъёс. Со сярысь верамын вал терроризмен нюръяськонъя ӧриын. Кенешон азьвыл чакламын ӧй вал, элькунлэн тӧроез сое ортчытӥз югдурез лыдэ басьтыса. Вераськон мынӥз шаерын улӥсьёсты терроризмен герӟаськем кышкытлыклэсь утён сярысь. Катрадлыкез утисьёс веразы, кыӵе ужрадъёс та дырлы быдэстӥсько. Татын ик пусйизы, нимысьтыз утиськозы дыкужым но ӧтиськон, эстӥськон огъетъёс, транспортэн герӟаськем объектъёс. Озьы ик верамын вал терроризм но экстремист идеологиен нюръяськонъя федерал планысь ужрадъёсты быдэстон сярысь. Соин валче бадӟым саклык висъяськоз ивор вӧлмытӥсь ёзэтъёслы, интернет-блог нуисьёслы но мерлыко сетьёслы. Элькунлэн тӧроез йылпумъяса вераз: калыкез утён ужын чыры-пыры ужпумъёс ӧвӧл, асьмеос ваньзэ лэсьтыны кулэ терактъёсты алон понна. 18-тӥ, 19-тӥ, 30-тӥ шуркынмон яке 1-тӥ толсур. Ньыль пусэн туннэ герӟало Трокай Борисовлэсь вордӥськем нуналзэ. Солы луыса ик валантэмъёс но кылдо. Югдурен тодматскиз но валэктыны тыршоз Вероника Ваулина. Трокай Борисов быдэсак Удмуртилэн улоназ бадӟым инты басьтэ, со сярысь тодыны кулэ. Озьы ик тодыны кулэ вордӥськемзэ но. Но ӵапак та юанъя валантэмъёс кылдэмын. Одӥгъёсыз шуо, Трокай Борисовлэн вордӥськем нуналыз 19-тӥ шуркынмонэ, нош выль стилья — 1-тӥ толсур. Тодмо историк, публицист Николай Кузнецов шонерен лыдъя та дырпусэз. «Дело» СОФИН ужаз Трокай Борисовлэн анкетаяз печатламын, нош отын вордӥськем нуналзэ Трокай ачиз пусйиз. Борисов Трофим Кузьмич ачиз киеныз, почеркез, медицинаен кӧня ке дышетскем адями бере со, вылӥ образованиен, соослэн почеркъёссы мукетгес адӟисько, но со ачиз со гожтӥз, ас киеныз. Мон шуисько, туннэ нуналын но, азьланяз но мед луоз ни одӥг лыдпус. Со вордӥськиз 1-тӥ декабре 1891-тӥ арын. Ачиз озьы гожтӥз бере, озьы ик асьмеос сое тодэм вайыны кулэ. Николай Кузнецовен ваньмыз соглаш уг луо. Трокай Борисовлэн вордӥськемез пумысен эшшо одӥг нунал чузъяське. Со 18 шуркынмон. Интернет вотэсын арлы быдэ сямен та нуналъёсы эчешон кылдэ. Та учыре юрттыны-валэктыны быгато архивысь ужкагазъёс гинэ. В метрической книге Троицкой церкви села Алнаши Елабужского уезда Вятской губернии имеется актовая запись о рождении 18 ноября 1891 года, даты, естественно, указаны по старому стилю, Трофима, родители его, деревни Кизековой, крестьянин из Вотяков Кузьма Карпов и законная его жена Мелания Фёдорова. Фамилия в актовой записи не указана. Озьы бере, вуж стилья Трокай Борисовлэн вордӥськем нуналыз 18-тӥ шуркынмон. Нош выль стиле выжытоно ке, татын но могӟетъёс кылдо. Ортчем даурын 13 нунал ватсаськиз. Соин Трофим Борисов анкетаяз 1-тӥ толсуре вордӥськиз шуыса гожтӥз. Нош урамын 21-тӥ даур. Табере ватсаны кулэ 12 нунал. Озьы бере, выль стилья Трофим Борисовлэн вордӥськем нуналыз 30-тӥ шуркынмонэ тупа. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь статистикая комитет дасяське анайлэн нуналэзлы. Со 29-тӥ шуркынмонэ пусйиське. Праздник азьын ӧнерчиос пӧртэм тунсыко лыдпусъёсты шараязы. Кылсярысь, шаерамы 819 сюрс нылкышноос уло. Оглом элькунысь улӥсьёсты басьтоно ке, со 54 процент луэ. Пусъёмы на, гуртъёсын ӵошатыса карын кышномуртъёс кык поллы тросгес. Нош арлыдлэсь шорлыдзэ ке поттоно, со 40 арес луэ. Мимес басьтыса вераны луэ, тужгес но егитэз анай луэм нылашлы 13 арес вал. Нош тужгес бадӟымезлы 47 арес. Анайёсты шумпоттӥсь эшшо одӥг лыдпус. Туэ шаерамы 16 700 ныныос вордӥськизы ни. Анай кылэз дышетон ужлы бадӟым саклык висъяло туннэ Пичи Пурга черкогуртын. Татысь одӥгаз нылпи садэ пӧртэм выжыысь калыкъёс ветло бере, малпан кылдӥз тае уже кутыны, шуо татысь ӧнерчиос. Одӥгаз ужрадэ вуылӥз корреспондентмы Роман Вагинов но. Нош таиз атае, быгатэ со котьмае, со милям туж вай султэ, вешаса ваньмыз кельтэ. Тани тазьы кылбуръёс, пичи веросъёс но кырӟанъёс пыр пиналъёс тодмато куноосты ас семьяенызы. Озьы пӧрмиз, таяз нылпи садысь пӧртэм выжысь калыкъёсты адӟыны луэ. Пӧлазы удмуртъёс но ӟучъёс гинэ ӧвӧл, озьы ик бигеръёс но поръёс. С помощью традиций детей воспитывать намного проще. Они видят на нашем примере, на поколении старшем, как надо себя вести, что надо делать. И поэтому проще, помогают традиции. Удмурт сямъёсын куноосты тодматӥзы Шабалинъёслэн семьязы. Татын ӟеч валало: анай кылэз яратон но гажан сям пичи дырысен отын ик пыӵатоно. Озьы ини ас сямъёссэ но культуразэ ӟеч тодӥсь адями котьку тунсыкогес но узыргес. Ми озьы шуиськом: Удмуртиын улӥськод ке, удмурт кылэз тодоно. Сьӧрло кытчы ке мынӥд ке, пие шуко, юалозы, кытысь тон, Удмуртиысь шуод, нош мар со Удмуртиысь шуозы, юалозы. Мон удмурт сямен вераськыны быгатӥсько шуыны быгатод, удмурт калык сямъёсыз тодӥсько шуод. Удмуртлыкез азинтонлы татын бадӟым саклык висъяло. Кемалась ик ӧвӧл нылпиосты нырысьсэ Лудорвай музее вайылӥзы. Соослы туж яраз. Адӟытон пиналъёсты зэмзэ но паймытӥз, шуэ нылпи садысь ӧнерчи Юлиана Садыкова. Пиналъёс пичиысен ик мед данъяськозы ас шаерынызы, ас выжыенызы. Озьы ини со, пичи шаерысь потэ трос калык. Пичи ошмесысь потэ бадӟым шур. Кемалась ик ӧвӧл нылпи садын шаертодонъя кружок но усьтӥськиз. Мед пиналъёс данъяськозы кибашлы, тунсыко но ужась Пурга калыкеныз. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпиослы ватсаса тодон-валан сётон удыс сярысь огазеям ивортонэз табере интернет бамысь шедьтыны луэ. Ижкарысь дышетонъя управление пӧртэм кружокъёсъя, студиосъя но секциосъя нимысьтыз карта кылдытӥз. Отчы 80-лэсь ятыр объектъёс пыртэмын. Вераны кулэ, туннэ Ижкарысь студиосы, секциосы, кружокъёсы 43 сюрслэсь ятыр пиналъёс ветло. Соос 5 аресысен 18 аресозь, нылъёслы но пиослы чакламын. Котькуд пинал кружокез аслаз мылкыдызъя но быгатонлыкъёсызъя быръйыны быгатэ. Со луыны быгатэ спорт но физкультура, техника яке мерлыко ӧр, ожгар яке шаертодонъя тунсыкъяськон. Сьӧлыко укылтэм пиосмуртъёсты серекъясь нылкышно. Таӵе выль кышномурт образ удмурт кылбуретэ пыртӥз Алла Кузнецова. Кылбур чуръёсыныз со бӧрдӥз но серекъяз, шара вераз лушкем малпанъёссэ. Со ог вакыт кужмо но ненег, дӥсьтӥсь но кышкась. Туэ 29-тӥ шуркынмонэ Алла Кузнецовалы 75 арес тырмысал. Дэри ёросысь Октябрь посёлокын кылбурчилы буре ваён ӝыт ортчиз. Татын ик каргурт библиотекалы Алла Кузнецовалэсь нимзэ сётон сярысь ужпум ӝутӥзы. Ӝож чуръёсын ӵош чузъясько шулдыръёсыз но. Ӵапак сыӵе вал кылбурчи, Ашальчи Оки премилэн лауреатэз Алла Кузнецова. Солы сӥзем ӝытын поэтлэн трос кылбуръёсыз но кырӟанъёсыз чузъяськизы. Ужрадэз радъясь Алла Кузнецовалэн сузэрез Людмила Сазонова луиз. Кылбурчилэн трос печатламтэ ужъёсыз кылизы. Людмила Сазонова вань архивзэ люказ. Мар ке монэным луиз ке, Лиля, шуиз со, тани аслэсьтым гожъямъёсме тыныд кельтӥсько, мынам трос рукописьёсты. И квартираысьтым музей мед луоз, кылбурчиослэн музейзы мед луоз, шуиз вал со мыным квартиразэ. Но тӥни озьы пӧрмиз, что квартираез но ӧз лу, ачиз но быриз. И мынам кызьы ке но, мынам но арлыды трос ини, кызьы ке но солэсь ӵемтэмзэ быдэстоно шуыса малпай. Ватсалом на, Людмила Сазонова вазиськонэн потӥз Дэри ёросысь Октябрь каргурт администрацие библиотеказылы Алла Кузнецовалэсь нимзэ сётон сярысь. Али дасясько ужкагазъёс. «Калашников» концерн но Россиысь биатлонистъёслэн огазеяськонзы валче ужан сярысь тупанкыл гожтӥзы. 2018-тӥ арын Олимпиадаын Россиысь спортсменъёс Ижын поттэм винтовкаосын ӵошатскыны быгатозы ни. Со дырозь концернысь ӧнерчиос биатлонистъёсын ӵош сборъёсы ветлозы, винтовкаосыз эскерозы, тупатъялозы. Вуоно арысен быдэс Россиетӥ спортсменъёс сьӧры мобильной сервис-центр ветлоз. Азьланяз оружейникъёс асьме командаен мукет кунъёсы но поталозы. «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёс ортчозы 22-тӥысен 27-тӥ толсурозь. Спортъя министерстволэн ивортэмезъя, вожвылъяськонэ пыриськозы быдэс кунысь кужмо спортсменъёс. Котьку сямен ӵошатсконъёс ортчозы Демидов нимо спорт огъетын. Биатлонистъёс кужымзэс эскерозы эстафетаын: 20 но 15 иськем гонкаосын, 15, 10 но 7,5 иськем спринтын. Матэкто Выль ар шутэтскон нуналъёс. Соин ӵош Россиын улӥсьёс уг дырто кунгож сьӧры путёвкаос басьтыны. Ростуризмын ивортӥзы ни, туэ мукет кунъёсын шутэтскыны мылкыд карисьёс 30 процентлы ичигес кылизы. Соин ӵош 20 процентлы йылӥзы Россиын шутэтскисьёс. Тужгес но ӵем быръё Москваез, Санкт-Петербургез, Сочиез но Крымез. 2 миллион адями вуылӥз Алтае. Та лыдпусэз ӵошатыны луэ Египетэн. Озьы ик тросэз быръё Кемерово улосэз. Отысь курезьёс куасэн нилскылан курорт сезонлы быдэ миллион котыр туристъёсты пумитаны. Шутэтскисьёсты возьмало Удмуртиын но, шаермылы вань маин данъяськыны но, возьматыны но. Дорамы 400 котыр архитектурая памятникъёс, соос пӧлын вашкала православной черкъёс но, мечетьёс но. 2000 пала историен тодматӥсь памятникъёс, кык инкуазь паркъёс. Пётр Чайковскийлэн вордӥськем юртэз сярысь веранэз но ӧвӧл, татчы сюрон понна адямиос чорыдын сылоно луо. Удмуртия возьматыны быгатэ йӧскалык узырлыксэ но. Тросаз гуртъёсын лулчеберет центръёс кылдытэмын. Ортчем арын дорамы 450 000 туристъёс вуылӥзы, 4000 адями кунгож сьӧрысь. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналэн валтӥсь иворъёсыныз котьку сямен тодматом ӝытазе. Ӟеч луэ.